Ayo di mana? Tulog si Papa po kung kaharin ang nawang. Hain man. Hain man. Ito dito. Masi ulitan kita ha? Pero ina. Nungkuha na rin na, dala. Ambro ina. Kuha na rin na. Aditimi, aditimi. Dala, butang ko sa pamayon ni Papa. Kaya na bahala sa niya. Ikaw butang. Mabila ako sa 1, 2, 3, tapos butangan mo. Ako makuhit. Or ako na lang mabutang. Ikaw na lang. Ako makuhit. Sige, sige. Ikaw kuhit, ako butang. Ha. Ayaw di ma! Wag. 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 Ayaw di ma. Ayaw di ma. Ha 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 ha